Seall air an dà dhèideag a th' air mo bheulaibh. Dà robot àbhaisteach? Chan e. Seo agaibh Voyager 1 agus Voyager 2. Chaidh an dà charbad fànais a tha seo suas gu fànas ann an 1978 airson barrachd ionnsachadh mu Iupatar, Satharn agus an iomadach gealach aig an dà phlanaid sin. Thèid cuimhneachadh air Voyager mar aon de na miseanan saidheansail a bu shoirbheachail agus as motha a bh' ann a-riamh. Eadar iad, lorg iad iomadach gealach agus fàinneachan ùra aig na planaidean mòra nas fhaide air falbh na Mars. A bharrachd air a bhith a' lorg rudan ùra agus a' cur data air ais gu luchd-saidheans a dh'fheuch a sgrùdadh, thog an dà charbad cuid de na dealbhan as fheàrr a th' againn den chrios-grèine. Chan e dealbh a th' anns a' chiad fhear a tha seo, ach video a thog Voyager 1 air an t-slighe gu Iupatar. Seall mar a tha an t-sàile a' gluasad ann an diofar dhòighean agus aig diofar astaran. Seo dealbh eile de Iupatar a thog Voyager 2. Bidh cuid agaibh air cluinntinn mun stoirm mhòr dhearg air Iupatar. Sèididh a ghaoth cho luath ri 400 mìle san uair. Airson coimeas, chan eil an aithris as luaithe de ghaoth air a' phlanaid againne ach beagan a bharrachd na 250 mìle san uair. Ach seo an rud. Chan eil an stoirm sin ach beag air Iupatar. Ach dhuinne, tha e cho mòr 's gum faodadh a' phlanaid againne a bhith am broinn an stoirm trì tursan. Wow. Seo dealbh den ghealach Europa a tha le Iupatar. Agus tè eile, Callisto Mosaic. A-nis a-null chun a' phlanaid as fheàrr leam, Satharn. Seall. Chan urrainn dhòmhsa a chreids gur e àite ann an da-rìribh a tha seo. Nan robh comas againne daoine a chur ann an soitheach fànais, b' urrainn dhuinn seo fhaicinn leis ar sùilean fhèin. Smaoinich mu cho brèagha 's a bhiodh e. Cho eireachdail. Ò, mo chreach. Tha mi a' faicinn air na sisteaman againn gu bheil smaoineachadh a' dèanamh ionnsaigh air an t-soitheach fànais. Feumaidh mi ar cùrsa atharrachadh. Ò, saoil an cuimhnich mi ciamar a nì mi sin. Ò, aye, am putan a tha seo. Ò, mo chreach, feumaidh gun do bhrùth mi am putan ceàrr. Uill, chan eil roghainn eile agam. Whee! Ò, pò. Ò, mo chreach. Uill, nach math gun do dh'obraich sin, agus nach mi a tha taingeil gun do dh'ith mi pònairean na bu tràithe. Co-dhiù, leis gu bheil mi air ais gu sàbhailte san t-soitheach, tha mi airson cumail orm a' bruidhinn mu Voyager 1 agus Voyager 2. Mar a thuirt mi na bu tràithe, seo agaibh aon de na miseanan saidheansail a bu shoirbheachail a bh' ann a-riamh, agus innsidh mi dhuibh carson. Cha robh luchd-saidheans ach an dùil fiosrachadh fhaighinn mu Iupatar, Satharn agus na gealaich acasan. Gun teagamh sam bith fhuair iad sin, ach às dèidh seo, lean iad orra. Bha na sisteaman aca fhathast fallain agus mar sin chleachd an dà inneal gravity Shathairn airson a dhol gu Uranus agus Neptune. Seo an rud ge-tà. Cha robh còir aig an dà robot maireachdainn dad na b' fhaide na 5 bliadhna. Ach fuirich gus an cluinn sibh seo. 50 bliadhna cha mhòr às dèidh dha an talamh fhàgail, tha Voyager 1 fhathast a' dol agus a' cur fiosrachadh air ais thugainn. An-uiridh, dh'fhàg e an crios-grèine. Smaoinich mu dheidhinn sin, cha mhòr 50 bliadhna a' siubhal aig astar de 38,000 san uair, agus tha e dìreach air an crios-grèine fhàgail. Sin cho mòr 's a tha an crios-grèine. Is mar sin, 's dòcha gun cuireadh sibh a' cheist, cuin a ruigeas e Proxima Centauri? Siud an rionnag as fhaisge oirnn a bharrachd air a' ghrèin. Uill, bheir e 70,000 bliadhna ga ruighinn. Do-chreidsinneach. Rud eile a tha inntinneach mun dà robot a tha seo, 's e gu bheil diosg òir ceangailte ri gach fear. Tha fuaimean bhon talamh mar diofar bheathaichean, diofar chànain, fuaimean an nàdair agus iomadh rud eile air na diosgaichean seo. Agus tha stiùireadh air gach diosg a' mìneachadh mar a chluicheas tu na fuaimean. Chuir luchd-saidheans seo air gach inneal air eagal 's gun coinnich fear seach fear aca ri creutairean fànais aig àm sam bith. Tha mise air grèim fhaighinn air an diosg mar-thà. Seo e, agus gheibh mi grèim ortsa a-nis. Ah, Houston, cuidich mi! Cuidich mi, Houston! Tha creutair fànais a' nochdadh agus feumaidh mi tilleadh sa bhad! Ah, Houston, cuidich mi! Cuidich mi! Ah! Na gabh dragh, a speuradair, gheibh sinn air ais thu gu sàbhailte.